Laiza Muklum Ginjaw Amyu Shayi Hpung ni woi awn ai hte, March ta 6 ya jahpawt, Laiza Hotel zuphpawng gawk kaw shim lum ai hte, bu htawt, bu hkawm bungli galaw sa ai lam hte seng nna sharin hpawng galaw ai re. Dai sharin hpawng hta shim lum ai hte bu htawt hkawm sa ai lam ni hpe madung sharin ai rai nna, ramma ni bu hkawm ai ten hta chye da ging ai shim lum lam ni hte kanu kawa ni hku nna mung, tinang a kashu kasha ni hpe shadum jahprang lu na matu hte ya na zawn wunkat galaw ai yaw shada lam hpe sharin sara num tsun ai. Yaw shada lam gaw, anhte kanu kawa ni, ndai shim lum ai hte bu htawt bungli galaw ai ngu hpe shanhte hkawn hkrang yang she, anhte kasha ni, ramma ni hkawm sa wa ten hta i shanhte shadum jahprang ya lu ai, ningmu jaw ya lu ai, dai re majaw kanu kawa ni ma n chye n mai hku na, kanu kawa ni hpe ndai hte seng na ma wunkat jaw ai. Ya na zawn ningmu jahpaw wunkat galaw ai a marang e, dabang kata hkan na ramma ni, bu hkawm ai ten, shim lum ai hte hkawm sa lu na matu, bu htawt hkawm sa ai lam a mahkrun hpe chye da ai rai yang, masha dut sha hkrum ai lam ni hta na makawp maga lu na matu hte, bungli madu ni hku nna tinang a bungli shabri shabrai, gambum di la kau, dawm kau re ai mabyin ni hpe tau hkrau chye da lu na matu sharin ya ai re. Sharin hpawng hta asak 50 ning n pu na kanu kawa ni hte maga yang, shit yang, je yang, hpulum yang, woi chyai hte Laiza Muklum kata hkan na mung shawa ni hpe madung dat sharin ya ai rai nna, ndai wunkat gaw dai ning shawng nnan hku nna galaw ai re lam mung chye lu ai.